Халӑх астӑвӑмӗ Ҫӗнтерӗве упрӗ. Ҫак ятпа хальхи самана историйӗн архивӗ ятарлӑ акци пуҫарнӑ. Ҫавна май кирек кам та килӗнче упранакан вӑрҫӑпа ҫыхӑннӑ документсене аваллӑх управӑшне пырса пама пултарать. Хальхи самана историйӗн архивӗ Ҫӗнтерӗве упрар халӑх астӑвӑмӗ акцие уйӑх каялла уҫнӑ. Паянхи куна икӗ теҫетке ҫын хӑйсен паха докуменчӗсене илсе килнӗ. Пурӗ 300 ытла материал. Документсен хушшинче ҫырусем, фотографисем, сӑнӳкерчӗксем, наградӑсен патне панӑ удостоверенисем, открыткӑсем, ҫурални ҫинчен ӗнентерекен хутсем тата ытти документсем те. Хӑйсен докуменчӗсемпе уйрӑласшӑн мар хӑш-пӗр ҫынсем пире параҫҫӗ те эпир вӗсене электронлӑ вида куҫаратпӑр та докуменчӗсене вӗсене калла тавӑрса паратпӑр. Пирӗн бандра электронлӑ копийӗсем сыхланса юлаҫҫӗ. Ун пек документсене тоже йышӑнатпӑр. Астӑвӑмпа Мухтав ҫулталӑкне халалланӑ ӗҫ-пуҫ истори чӑнлӑхне упрассипе ҫыхӑннӑ. Ҫавӑнпах акцие республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫне пурнӑҫлакан Олег Николаев та хутшӑнма кӑмӑл турӗ. Ӗмӗр упрама тесе флешка ҫине ҫырнӑ ятарлӑ фильмсем парнелерӗ. Ӑна темиҫе ҫул каялла Олег Алексеевичӑн аслӑ хӗрӗсем ӳкерсе хатӗрленӗ. Ӑнсӑртран компьютера уҫрӑм та пӑхап та ман ачасен ӗҫӗсем пур. Вот вӗсем хӑй вӑхӑтӗнче аслӑ шкулта аслӑ классенче вӗреннӗ чухне ҫак вӑрҫӑ ветеранӗсем пирки кӗске кӑна фильмсем тунӑччӗ. Фильмсене йӗркеллӗ тунӑ, интереслӗ тунӑ, ӗнтӗ унта заставкӑсем те пур, музыка та. Ман шутпа, ҫак япала питӗ интереслӗ пек туйӑнчӗ. Пирӗн Чӑваш Республикинче паянхи кун тӑватҫӗр ытларах кӑна ветеран пурӑннӑ пирки, ман шутпа, ман питӗ лайӑх пулӗччӗ, енчен те ҫамрӑксем, мӑнукӗсем, шкул ачисем, студентсем, тӗрлӗ обществӑллӑ организацисем ҫак кашни ветеран патне ҫитсе ҫакӑн пек асилӳ фильмӗсем туса хурсан. Ҫак пархатарлӑ ӗҫе халӗ культура тытӑмӗнче тӑрӑшакансем хастар хутшӑнаҫҫӗ. Пирӗн республикӑри архивсем тата музейсем вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче пулса иртнӗ пулӑмсене кӑтартса тӑракан материалсене, дневниксене, ҫырусене тата ытти материалсене пуҫтараҫҫӗ. Ку ӗҫе архивсем Шупашкарта кӑна мар, районсене те ҫӳреҫҫӗ. Районти архивсенче те, районти музейсенче те материалсене пуҫтараҫҫӗ. Ку материалсене пуҫтарса ҫитерсессӗн пирӗн хальхи ӑрӑва пулса иртнӗ пулӑмсене кӑтартса тӑма материалсем пулаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та пурне те килти ҫемьери материалсене пире килсе пама ыйтасшӑн. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн тивӗҫне пурнӑҫлакан Олег Николаев республикӑра тепӗр пӗлтерӗшлӗ ӗҫ йӗркелемеллине калать. Вӑрҫӑ пуҫлансанах пирӗн халӑх тӑшман тапӑнса килесрен хӳтӗленмешкӗн Сӑр шывӗ хӗррипе ҫыран тӑршшӗпех танксем каҫмалла мар окопсем чавнӑ. Шартлама сивӗре тар тӑкнӑ тыловиксен паттӑрлӑхне асра хӑвармашкӑн тӗпчев центрӗ туса ҫак историе ҫитӗнекен ӑрусене каласа памалла. Ҫемьесенче упранакан вӑрҫӑпа ҫыхӑннӑ документсене вара архивра ҫулталӑкӗпех йышӑнӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Екатерина Янгала.